Aloha mai kākou e nā hoa hoahānau o ka honua nei, ʻo wau ʻo Lono Ikuwā, aia nō wau me kuʻu mau hoa ma kēia pale, uh, panela. A uh, ke aloha aku nei iā ʻoukou a pau loa e hoʻolohe mai ana, eia nō kākou ma e hahai mai ai, e hahai mai iaʻu, ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo, a na Kawehi e, e alakaʻi mai iā kākou ma ka haʻawina i kēia lā. A ʻo ka mua, e noi aku wau iā Kēhau Peʻa inā hiki iā ia ke pule no kākou. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe ke Akua mana loa, eia nō kekahi o kāu mau keiki hiwahiwa e ʻākoakoa ana ma nei hālāwai me ka mahalo nui ka, um, i ka haʻawina i um, i hoʻomākaukau ʻia e Kawehi a nāna e aʻo mai iā mākou, e hoʻomaopopo mai iā mākou i ka nani o kā Iesū i hana ai i kēia, i ke ola ona. A mahalo i nā haʻawina um, e aʻo mai ana i loko o kēia wā, a e ʻoluʻolu e noho pū mai me mākou E um, hō mai ka ʻike a me ke aloha ma luna o mākou pākahi. Aloha mākou iā ʻoe, a ʻo kēia ko mākou pule ma ka inoa Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Kēhau no ka pule ʻana mai. E hu, huikala mai iaʻu, ʻaʻole hiki iaʻu ke, ke ʻike i ke, ka, ka, ke pihi no ka hoʻomū ʻana i kuʻu leo. No laila, hoʻāʻo wau e, e hāmau ma ka haʻawina, akā, iā ʻoe e Kawehi, iā ʻoe Kawehi e, e aʻo mai iā kākou. Mahalo e Lono Ikuwā, mahalo iā ʻoe Kēhau um, Peʻa no kēlā leo pule. Uh, aloha e nā hoa kula Kāpaki, eia nō wau Kawehi Kammerer, um, e kālele ana ma ka haʻawina uh, e hahai mai iaʻu no um, kēia pule nei. A no laila, uh, i loko o kēia haʻawina, uh, e kālele ana kākou ma luna o uh, nā puke Mataio 28, uh, Mareko 16, Luka 24, Ioane 20 i ka 21. A eia ʻekolu manaʻo nui aʻu i makemake ai e hāpai, a ʻo ia nō ua ola hou ʻo Iesū Kristo mai ka make, hoʻokō i ka wānana a hoʻoili mai ai i ka manaʻolana iā kākou a pau, ʻo nā haumāna, nā mea ʻike maka i ka hoʻōla hou a koi ʻia e kaʻana aku i, ke, i ka ʻeuanelio me nā lāhui a pau, A ʻekolu, mai ka ʻUhane Hemolele, hiki iā kākou ke ʻike maka i ka ʻoiaʻiʻo o ka hoʻōla hou a me ka ʻeuanelio o Iesū. No laila, ʻo ia ana uh, ke ʻano uh, nā kumuhana nui a kākou e walaʻau ai i kēia lā. A e holo kākou i uh, kēia mau paukū mai ka Puke Hemolele. E noi ana wau i kekahi hoa o ka panela e heluhelu i Mataio 28, mokuna 28, paukū ʻeono. E kekahi hoa. Oh, mahalo e Lono. Hoʻomaka au ʻoiai ʻaʻole i hoʻomū ʻia kuʻu leo. ʻAʻole ʻo ia i lanakila ma kēia wahi no ka mea, ua ala ʻo ia e like me ka hana ʻōlelo ʻana, ʻana iho, E hele ʻoukou a e nānā i ka wahi a ka Haku i moe ai ma laila. Oh. A ʻōlelo mai ia, a ʻōlelo mai ia iā lākou, E hele aku ʻoukou i ka honua a pau, a hoʻomaikaʻi aku i ka ʻeuanelio i nā mea a pau o ka loea. A laila, ha haʻaha mai i ka poʻe hoa kāna me lākou, ka huhū ka ʻUhane Hemolele. ʻO ka mea loaʻa iā lākou i ka mana no ka hewa, ua loaʻa iā lākou i ka mana no ka hewa. A ʻo ka mea loaʻa iā lākou i ka mana no ke kala ʻana i ka hewa. Mahalo iā ʻoukou ʻekolu no ka heluhelu ʻana mai. A no laila, uh, eia kahi mau nīnau. e hāpai i mua o kēia panela nei. Pehea ka hoʻōla hou ʻana o Iesū e hoʻoili i ka manaʻolana no kākou a pau? A pehea ka ʻUhane Hemolele e kōkua ai iā kākou e ʻike maka i ka ʻoiaʻiʻo o ka hoʻōla hou a me ka ʻeuanelio o Iesū Kristo? A no laila, iā ʻoukou e noʻonoʻo ana i kēia mau nīnau, ke noʻonoʻo wau i kēia makana, ʻeā, kona hoʻōla hou ʻana um, he kūpaianaha, he, he mea e ʻoliʻoli ai kākou, um, ʻoiai ma muli o kēia hana kūpaianaha, um, hiki iā kākou, ka poʻe lawehala hoʻi, ke um, hoʻoponopono a e um, huli iā Iesū i loko o ko mākou hemahema, ko mākou ʻano nāwaliwali, ke ʻano kanaka hoʻi, hiki iā kākou ke hoʻomanaʻo i kēia makana, kēia hana nui a a Iesū. A no laila, ke noʻonoʻo ʻoukou i kēia nīnau mua o ka manaʻolana e e unuhi ana, ʻeā, kēlā huaʻōlelo hope. Hāʻawi ʻo Iesū i, i kēlā manaʻolana iā kākou e, um, e ʻike i ke ala, pehea e hoʻi hou i ka piko. A no laila, pehea e nā hoa, he mau manaʻo paha kā ʻoukou e hāpai mai? ʻAe, he manaʻo koʻu e hāpai aku ai i ka lehulehu. ʻAʻole au i noʻonoʻo ʻAʻole au i noʻonoʻo ma mua, akā, pehea inā ʻaʻole i ola hou ʻo Iesū mai ka make mai? E, pehea kāna mau poʻe haumāna e hoʻomau ana lākou i ka haʻi ʻana i ke ʻeuanelio? I koʻu manaʻo, ʻaʻole. Ua luʻuluʻu ko lākou mau naʻau, hāʻawi pio ma kekahi ʻano, ʻaʻole lākou holomua. Akā, ma hope o ka lā ʻekolu, ua hōʻala hou ʻia ʻo Iesū a hōʻike iā ia iho ma mua pono o lākou. A me ia manaʻo, ke lana nei kuʻu manaʻo, ke lana nei ko kākou mau manaʻo, no ka mea, ʻo kēia mau poʻe haumāna, ʻo ia nā poʻe ʻike maka i ka ke ala hou ʻana o Iesū. A i kuʻu manaʻo, ua pau ka ka luʻuluʻu, ua pau ka Pehea e ʻōlelo ai ka wiwo, eh, ua pau kēlā mea, ka makaʻu, ua pau kēlā mau mea a pau loa, ʻoiai ua hāhā nō hoʻi lākou i kona mau lima me kona wāwae. A ʻike maka nō hoʻi lākou i kona ola ʻana, no laila, he, he hōʻike ʻōlelo lākou, a he hōʻike, he hōʻike ʻōlelo kā kākou e hōʻike aku ai i nā poʻe a pau, no ka mea, ua pākū ko kākou mau naʻau i ke Akua ma o kāna Keiki ʻo Iesū Kristo, a ma o ka ʻUhane Hemolele. Mahalo e Lono. ʻEā, pololei, um, pehea e mea um, holomua ai kāna mau haumāna me ka hāpai ʻana i kēia hana nui i mua o ka ʻeuanelio o Iesū Kristo inā ʻaʻole um, i mea hoʻokō ʻo ia i kēia kuleana nui, ʻeā? A no laila, ʻae, mahalo no kēlā mau wahi manaʻo. He manaʻo paha ko kekahi? ʻAe, he, he manaʻo uh, koʻu ka um, ke kānāwai paha o nā Iudaio o ia wā, ʻeā, um, ma hope o ʻekolu lā o ka make, Kekahi mea, um, no laila, um, um, keka, kekahi mea pili kēlā ka hiki ʻole ke, um, ka hana o Iesū, ka, kona hoʻōla hou ʻana, he mea e hōʻike ai i ke kānāwai o nā Iudaio, he hana, he mea kupanaha kēia. ʻEā, no ka mea, um, wahi a nā, a kēia, kēlā poʻe, ʻaʻole hiki ke hoʻōla ʻia ma hope o nā lā ʻekolu o ka make. ʻAʻole paʻa loa iaʻu, akā manaʻo wau pololei paha kēlā, akā he hōʻailona o ka, um, ka hiki o kekahi um, akua. ke hana i kēia mea kupanaha. Um, ma ke ʻano he hōʻike ʻōlelo e pili ana iā ia ka mana o kēia wahi um, uh, Iesū. No laila, aloha nui. ʻAe, he aloha nui koʻu no kāna i hana mai ai no kākou a pau. Pololoi, pololei kāu ʻōlelo e Kēhau, a ma ka lā ʻehā, ua pau i ka make, ʻo ia ka manaʻo a nā poʻe Iudaio, a ua hōʻala hou ʻo Iesū iā Lazarus, a no laila, ua hōʻike ʻē ʻia kona mana, akā, ʻaʻole lākou i noʻonoʻo iki e hōʻala hou ʻia ana kona ola, kona ola iho, eh? Hoʻohikilele iā lākou. A no laila, he mau um, no kekahi he moʻolelo wale nō kēia, kēia nīnau um, i hāpai mai ʻia i mua o kākou, pehea kākou e maopopo i ka ʻoiaʻiʻo o kona hōʻola hou ʻana a me ka ʻEuanelio o Iesū Kristo. A noʻu iho, a noʻonoʻo wau i loko o koʻu hemahema a ʻike ʻia ma ka Puke Hemolele, ua hiki ke ʻulaʻula loa ʻEā kēlā huaʻōlelo scarlet red ke ʻano mm. o nā lawehala, a laila na Iesū e hāʻawi i i loko o kona hana hoʻōla hou ʻana, hoʻoili mai i kēia makana e maʻemaʻe e like me ka ke keʻokeʻo ka, o, o ka hau, ʻeā? A no laila, he, he makana maoli kēia no kākou a pau. Um, a aia iā kākou ka hoʻomaopopo ʻana i ka ʻoiaʻiʻo o kēia i loko o ko kākou ola ponoʻī. Uh, oh, he manaʻo koʻu, kala mai. Um, no ka nīnau ʻelua. Um, hoʻomaopopo wau i kekahi kiʻiʻoniʻoni, he puke ia, akā ua ʻaʻole wau i heluhelu i ka puke, ua, ua nānā wau i ke kiʻiʻoniʻoni um, ʻo, uh, oh, ʻo kahi a mea, poina. Um, A Case for Christ, um, a pili i kekahi kāne um, akua ʻole, he atheist ʻo ia, um, a he investigative journalist ʻo ia, no laila, um, ua hoʻomaka kāna wahine e piliwi iā Iesū, a no laila, hoʻāʻo ana ʻo ia e um, Hoʻolale iā ia. ʻAe, a hōʻike iā ia ʻaʻole he ʻoiaʻiʻo kēia. A ma, akā ma o kona um, noiʻi ʻana, a ua ʻike ʻo ia i ka ʻoiaʻiʻo he mau um, he mau, he aha kēlā, kūʻike, he mau um, mea ʻoiaʻiʻo mm. ia i hana ʻia. Um, No laila, noʻonoʻo wale wau i kēlā um, kiʻiʻoniʻoni no ka mea he mau, he mau ʻike pili kūʻike kēlā, akā ʻo ka, na ka ʻuhane e hōʻike ana i ka ʻoiaʻiʻo i ko kākou ʻuhane. Um, a, akā mahalo wau i ke, loaʻa kēlā mau mea ʻelua na ka ʻuhane e hōʻoia ana No, um, iaʻu, he ʻoiaʻiʻo kēia, akā loaʻa nō kēia mau ʻikepili e hōʻike ana ua hana maoli ʻia kēia. Um, a, ʻae, no laila mahalo wau i ka ʻUhane Hemolele no kona hōʻike i ka ʻoiaʻiʻo iaʻu. Mahalo no kēlā manaʻo. ʻAe, pololei. E keu hoʻi ka poʻe ma ma ia wā, ʻeā, ua ʻike maka lākou, a laila palapala ʻia no kākou e e heluhelu a ʻike me ko mākou mau maka um ma o ka naʻau, ʻeā, ka ʻoiaʻiʻo o o kēia um hoʻōla hou ʻana. A no laila, ʻā, mahalo nui no kēlā manaʻo. Um ua mamake wau e uh, pani me kēia uh, mele nei. ʻO Iesū nō ke ala, ʻo Iesū nō ke ola, nona nā mea a pau. Um. ʻO Iesū nō ka ʻoiaʻiʻo, ʻo Iesū nō ke alakaʻi nona nā mea a pau, hilinaʻi mau, hilinaʻi mau nona nā mea a pau. Pili mau me Iesū, pili mau me Iesū nona nā mea a pau. A no laila, he mele nohie, um, he mele um, hoʻomana i hiki iā kākou ke hoʻomanaʻo um, e like me ka ʻōlelo ke mele, ʻo Iesū nō ke ala, ʻo Iesū nō ke ola. Nona nā mea a pau. E, inā mamake hīmeni, ua hiki nō, kala mai ke hoʻomaka mai hoʻokani. Hana ka waha kekahi mea, hana ka lima kekahi. Lana ka manaʻo, hiki i nā mea ʻelua ke um, lōkahi a hana pū. Akā, eia ke mele a eia ka manaʻo. ʻO Iesū nō ka ʻoiaʻiʻo, ʻo Iesū nō ke alakaʻi nona nā mea a pau. Hilinaʻi mau, hilinaʻi Nō ka ʻoiaʻiʻo, Iesū nō ke alakaʻi. Hilinaʻi mau, hilinaʻi. Pili mau me Iesū, pili mau me Iesū, nona nā mea a pau. Mahalo e e kuʻu hoa e Lono no kou komo pū ma ka hīmeni. A eia nō nā manaʻo a pau ma ka inoa Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. A mahalo kou hīmeni ʻana mai i kēia mele a nā poʻe Niʻihau. A ʻo ka ma ka manaʻo ʻekolu ʻo ia hoʻi kaʻu uh, hōʻike hope loa uh, no Iesū Kristo i ke maka au, ua ʻike au aia ʻo Iesū me kākou a pau loa. Inā ʻaʻole hiki iā kākou ke ʻike iā ia, ʻaʻole pilikia, ʻaʻole pilikia. No ka mea, aia nō ka, aia nō ʻo ia me kākou. Kekahi manawa, ʻaʻole kākou ʻike i ka puka ʻana mai o ka lā, no ka mea, aia nō nā ao e ʻōmamalu ana e. Kekahi manawa, pe, pēia nō hoʻi kākou, akā, ka lā aʻe, aia nō hiki ke ʻike ʻia ka māʻamaʻama a me ka mālamalama o ka lā. ʻO ia hoʻi ʻo Iesū. No laila, mahalo iā ʻoe e um, Kawehi no ia uh, haʻawina maikaʻi a me nā manaʻo i hāpai ʻia mai e nā hoa pānela. A ʻo ka hope loa, e, e ʻoluʻolu e pōmaikaʻi e pule pani kā, uh, hoʻokuʻu na kākou. A e pule kākou. E ko mākou Makua i loko o ka lani, mahalo nui no kēia lā, mahalo no nā pōmaikaʻi a pau, mahalo no kēia hui ʻana, a mahalo no kēia ʻenehana Zoom i hiki iā mākou ke uh, hui pū, a mahalo no um, nā manaʻo i hāpai ʻia i kēia lā a pili i ke ola o Iesū a me ka ʻUhane Hemolele. Um, Mahalo no Iesū no kona um, mōhai ola no mākou. Uh, e ʻoluʻolu, e kōkua mau iā mākou, e koho pono, e hana i nā mea kūpono, um, a e huikala mai i ko mākou lawehala ʻana. Aloha nui mākou iā ʻoe ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. A hui hou kākou. A hui hou i ke alaula. Aloha. A hui hou.